Topa lungdam hong tuni-in ah hih leitang Jesu hong kipsak hi. Nong hoihna hehpihnate kicing hi Pasian, tuni-in ah Topa hih bangin ah mah nong honsak man lungdam thu hong ko ung. Nang na hoih ngiat hi. Nang na lian ngiat hi ka Pasian. Lampi hong honsak Pasian, na tungah lungdam thu hong ko uh hi. Leitang Jesu hong kipsak uh hi. Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Topa Jesu sisan tawh tuamin ka kham vuak ka la ta uh hi. Topa nang a dingin a hi thei lo khat beek om lo cih lam tuni-in ka nuntakna bang hong musaksak na hih manin lungdam thu hong ko uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in ka Pasian, tuni-in nang kong liansak pha uh hi. Nang kong pahtawi uh hi Topa, lungdam ung. Na hoihna hehpihnate kicing hi. Jesu min tawh ka kipsak uh a, thupha ka pia uh hi. A susia nuam, hazatna, kim le pam panin ah mi ahi zongin ah kha gina lo ahi zongin ah a hoih lohna khempeuh Jesu min tawh nialin tuni-in ah tuate in a sawk theih loh dingin ah ka neih uh Jesu sisan tawh tuamin tuni-in thupha ka pia uh hi. Pasian, nangman lampi na hon teh a dal zo om lo ahih manin lampi hong honsak ka Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam ko biakpiakna tuni-in kong neihna uh nang a dingin ah Topa, na a hi thei lo khat beek om lo hi cih Topa teci ka panna uh ahih manin Pasian, tuni-in makai teng ahi zongin ah Topa, tuni-in ah pawlpi mi teng tawh ka thukimna uh, ka kipsakna uh kuaman man phel zo nawn kei ta hen. Topa, tuni-in ah a kitangsam sum le pai vai khempeuh mah hong sik lai ding na hih manin na hehpihna kong phat uh hi. Topa, nangmah in ah a lamdang takin ah na mite khat beek in ah tawlnga hithiat in ah nang hong mangngilh ding a om ding a deih bel lo Pasian, a neu pen na hon kheh tawh ka tun nading mun uh Topa hong musak ci-in ah hih bangin ah lam Topa lungdam hong tuni-in ah hih leitang Jesu hong kipsak hi. Nong hoihna hehpihnate kicing hi Pasian, tuni-in ah Topa hih bangin ah mah nong honsak man lungdam thu hong ko ung. Nang na hoih ngiat hi.